тое, што бег ідэальны сродак ад дэпрэсіі, пазбаўляе ад дрэннага настрою, зніжае ўзровень трывожнасці, таксама паляпшае сон, упэўнены ініцыятары дабрачыннага забегу. Вялікая колькасць удзельнікаў кажа аб добрым старце леташняй спартыўнай падзеі. Усе сродкі, сабраныя ад стартавых узносаў, пойдуць на падтрымку людзей з псіхічнымі захворваннямі брэсцкага клубнага дома. Движение – жизнь, и так как здоровье – это всеобъемлющее понятие и физического здоровья, и психического, то мы решили объединить эти две очень важные темы и сделать не только мероприятие, чтобы нас могли люди поддержать, но и также, чтобы мы могли что-то подарить этому городу. У забегу прынялі ўдзел каля 80 чалавек. Найстарэйшаму аматару спорту 65 гадоў, самому юнаму ўсяго 3. На выбор арганізатары прапанавалі две дыстанцыі – 2 і 5 кіламетраў. Удзельнікі маглі выбраць тую, якую ім пад сілу пераадолець. Основная цель благотворительная, то есть сбор средств на поддержку клубного дома и куча второстепенных в виде пропаганды здорового образа жизни, сплочения людей. Нам очень важно в городе развивать вот это спортивное общество, которое будет развиваться вместе с результатами у его участников. Дзякуючы згуртаванасці, узаемападтрымцы, забег бягом ад дэпрэсіі для удзельнікаў стаў сапраўдным святам спорту. Это отличная возможность как познакомиться с разными людьми, интересными людьми, также и проявить свою активную социальную гражданскую позицию. Мне нравится бегать, я прихожу здесь ребят поддерживать и знаю, что здесь много единомышленников, и люди все искренние, открытые. Поэтому очень здорово зарядиться именно вот этой атмосферой собегунов, так сказать, вот этого бегового сообщества. Настроение бодрячком, это лучше, чем спать дома. Не, интересно. Мы пришли поддержать людей. Усе удзельнікі атрымалі медалі, а 12 пераможцаў памятныя прызы. Аднак, як адзначаюць аматары спорту, галоўнае не вынік, а станоўчыя эмоцыі. Юлія Селюк, Роман Філюзіч, телерадыёкампанія «Брест».